wish Merry Christmas to all of you. Merry Christmas. Tirprahani Jotto rangsangni lukurokno Christmasni khaksangma hamjakma tei khulumung yaparo. Jotono Merry Christmas. Happy Christmas. Hasteni Jotto lukurok Kaham Yapharu tei khuluma Yapharu. All Christmas Jottoni kathalaimu thanchani phanateibu raga uitobolangthung. Jottoni nukhungo hamari mawai tongthung. Christmas ni Jottono Kaham tai hamba Yapharu. Norong sal kaham paitung, muskang sal norong bagi kecung tu. Jottonang Christmas ni Happy Christmas tei chibai Yapharu. Jotto Merry Christmas ni chibai te hamdong Yapharu Jotto tu kaslo ni ko. Happy Christmas Jotto no kaham tei hamjakma Yapharu. Norok Jotto no kaham kerintongdi tei norong khungo Jotto no khungo khapsama kuplung. Merry Christmas ang Jotto no khapangni hamjakma chibai Yapharu. Christmas salni bagai Jotto no Kaham Yapharu. Hastini Jotto lukurangno Christmas ni Jotto no haino hai Kaham te hamjam kuplung Yapharu khaklayu. Taklai oji Christmas Jotto ni langmano kaham kereng tongthung Jotto no khungna hamari kuplung phaitung obani surimung naranai nar Jotto lukurang ni bagai. Taklai disini Christmas yakaba Jisu Kristo asemani sal. O salno rigoi sini tirpra haste genangloi Jotto no kaham kereng tongloi surai Jisu Kristo ase themine haike sini khapango sini khawo sini nongnu khungbo Jotto ni sini tirpra sani o tirpra haste ni Jotto nongnu khungko achai ketal achai manchon ningrona ani Kaham Yapharu. Christmas norugui ang kaitor no surinai tai kaitor jungno Jotto khajani takhokte bukhok no hamari kuplung khai thanja tai yapri baksa kha baksa khlayu sini bial bibato ungtongano kaitor jungno kuplung khai rithon. O sal kotono rigui sini hasteni Jotto lukurok tongksang chakasang kaham kereng tonglainani bagai chung Jotto no pal khai sung kaitor no surilainai. Tirpra hasteni Jotto taku bukurokno sini Christmas salni rigui ani hamjakma chibai Yapharu. Jotto thani ani Christmas chibai Yapharu. This Christmas, let's spread love, peace, and kindness everywhere. May every home be filled with happiness, every heart with hope, and every dream with new strength. Let's stand together, support one another, and move forward with unity. Merry Christmas to all. Stay blessed and keep smiling. Jotto no Christmas ni hamari dai hamjama Yapharu. Happy Merry Christmas to everyone. Merry Christmas 25 December Jotto jagani sara Tripura rajyoni lukurokno norokno Jotto no Kaham bai kobogo norok Jotto 25 December kaham kereng khlai ha dodongkhe palai mathung. Aini mama ni sabaha aini hanau phayo aini klahapal Jotto lukurokno Christmas ni chubai Takumku hugra jagra ate aini hanau phayo no Christmas aini khapa khachamo yapayo bob Christmas dio no Jotto ni nukhungo prosperity peace ake thalaye takumku Jotto bai thalaye kahama ke palone man boyang khabo. Merry Christmas ni Jotto no Kaham tai hamjama Yapharu. Taklani Merry Christmas Jotto lukurokno no Jotto ni nukhungo bahom dodongke od sal naithako ungthung Jotto no haino haiteisha wish khalayo Jotto no Merry Christmas. Wishing you very Merry Christmas. May your Christmas sparkle with moments of love, joy and peace. Happy Christmas. Sini hasteni Jotto ani khajan jangthing takhubukho mari kiching norno bahaino. Paiple hambai. Happy Christmas Yaphagai Jotto ni nukhungo hamari phaitang Jotto ni nukhungo kaham kereng tongthung peaceful tongthung hi ishor ni thari surigai. Denre kan chibai emat yang ahun pangron puitak mai inai elal pai so Krista piak champa phak chu damne resel vai kani limnelom vai ka emang thiam dingin kidu sakna nang ni ken lan min reng kan Christmas. Tirpra hasteni Jotto rangsana tahute bukhok suno norokno Merry Christmas hamjakma te khakopur Yapharu. Hello everyone, here I am wishing to all Merry Christmas. Christmas no norok Jotto no ani torok theke tai ani nukhungni hoite khani hamjakma te chobani chibai Yapharu
norok no ang kaitoni thani obono diayo norok ni nukhung tai norok ni baya rok bai norok jotto obuskang ni Christmas ni salo tong thok tong laidi. Wishing you everyone, to your family, Merry Christmas and a New Year, doing the good people around you, good vibes, good memory and good time. Christmas ni kathal salo jotto no ani hamjama te sibai awni bising te sini bising ni beba khamya saya kamari kathalai mani bising te hamjagma te tongthangma kuplung ngtho. On the occasions of Christmas, I would like to extend my warm wishes and greetings, love and affection to all my dear brothers, dear sisters, elders and my dear friends. Happy Christmas, Jotto no ang makabokyo, phadi chung Jotto palbahake ya pri bahuselai na, chung bahake no thangate isano bajulai na, Jotto no Happy Christmas. Let us pray and let us tell the pledge to bring the peace and harmony in the state in this Christmas, and I wish every one of us a happy Christmas. Let us enjoy this Christmas. Let us forget all our egos, all our hatred, and let us renew ourselves and start loving each other. Merry Christmas, ani khani hamjakma jibai Yapharok. Hasteni Jotto lukurok no Happy Christmas ni ani khakaham te hamjamung kuplung tai jibai Yapharok. Christmas ngai Jesus Christ ne hamjakmung kharyokmung nakarmung abane boyar sima jorao Jotto ni thane Happy Christmas. Jotto khapong ni rangchak pi prasarok no tongthok Merry Christmas ni hamjakma ange jibai Yapharok. Tongthok Christmas salni Jotto no khakaham hamjakma te jibai Yapharok. O Christmas ni salo Jotto ni noknukhungo khaksangma tongthokma te hamjakma tubui phaitong.